Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 28 kan bulan na Oktubre taon 2023. Liwat ihahatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang pigtiripon un Lunes hasta Sabado. Live nido kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Sepio FB page, YouTube channel, asin ANN News Facebook page. Sa ngaran kan Bilog na News Team, ako po ang sendong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, kontribusyon sa edukasyon. Pigrumdum sa ika-19 Raul Rocco Day. Ang detalyas kayan hali kiri sa Santos. Pinunan sa banal na misa na sinundanin pag-atang nin burak sa lubungan ang pagrumdum kan kamundagan ni dipuntong senador asin sekretaryo kan Department of Education Raul S. Rocco kan Oktubre 26. Naihiras kan mga bisita sa okasyon ang istorya puun sa pagiging makaraw kan aki pa hasta sa mga reformang ginibo ni Rocco sa DepEd sa halipot na panahon. Sa laog nin 8 bulan kan taon 2001, nalinig kan sekretaryo ang DepEd na enot na itala bilang saro sa pinakakoraptong ahensya sa Pilipinas antes kan sa iyang administrasyon. Naitulod ang libreng edukasyon sa sekundarya, mga pagbabago sa curriculum, pasweldo asin pondo para sa mga paratukdo na napapakinabangan sa Gudngunyan. Kung mayo ning Secretary Raul Rocco na nagtukaw sa Department of Education, hain na daw niyan ang DepEd. Talaga si contribution niya mas needing niya more recognition, mas higher po. Dako lang si contribution niya lalo na po sa education lalo na po kami mga bagong mga teachers, mga students. Istorya kan aki ni Rocco na si Attorney Bobet sa pangaturugan niya na mamate ang presensya kan ama. Sa napapanaginipan ko siya na nakakatuwa dyan pag may nangyayari at biglang napapanaginipan ko siyang naglalakad palayo pero lilingon sa akin tapos ngingiti tapos gaganyan lang. Okay na sa amin yun, ganun kami. There was a time parate kahit na pumasok ako sa isang crowded room, malayo siya, bigla na lang lilingon sa akin tapos gaganyan. So ganun lang kami. Ganun kasimple. Nakatadok sa puso kan mga Bicolano ang naginibuhan kan amang nakatrabaho niya kadto sa Senado alagad da isa na dapat rumdumon kundi isundan ang mga ini. Everything is based on Constitution kung titingnan mo. Yung pinaglalaban kanina na sinasabi about DepEd free education, Constitution. Everything is based on Constitution. So that's how he moves. That's how we should think. Dapat may process, meron tayong sinusundan and it's all there. We don't need to change anything. We just need to recognize that it's there and move on. Nagdalagan si Rocco sa pagkapresidente kan 2004. Nagadan siya huli sa prostate cancer kan Agosto 5, 2005 sa edad na 63. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, mga polling precincts sa Ciudad Dinaga amay mabukas para sa mga senior citizens, PWD sa pregnant women. Katakod kan early voting hours sa barangay SK election sa October 30. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Nagpagirumdum ginaray ang Comelec Naga asin ang Office of the Senior Citizens Affairs sa gabos ng mga lolo asin lola na mga residente asin rehistradong botante kang syudad na magluwas asin magpartisipar sa eleksyon dangan magboto kan sa indang masunod na barangay officials ngunya na barangay and SK elections. Sigun kay Mr. Jimmy Reblando,
Ang Program Director kang Office of the Senior Citizens Affairs kan lokal na gobyerno pinag-iinggan niya rinda kang Comelec Office ang gabos ng mga senior citizens kang Siyudad Dignaga na mag-amay na magboto po na alas 5 ning aga sagkot alas 7 ning aga sa aldaw kang eleksyon sa maabot na petsa 30 kang presenteng bulan. Ako ng final reminders kundi encouragement sa kuya na get out and vote sa mga seniors na identified sa mga barangays. Tapos ini po bagang sa tuyang pagboto ng early, dako ng pribileyo sa tuya na alas 5 hanggang alas 7 ng aga. Kita pwede magduman sa presinto na intended for us. Ngunyan, sasabi kang Comelec, kung may kaibanan da kita na alalay sa tuya na duman man mabuto, pwede naman magbuto duman. Dugang pa ni Reblando na nakipag-coordinar man sinda sa mga barangay Senior Citizens Organization asimpig paabot ang surat kang Comelec Naga para sa nasambit na katuyuhan ara ma-exercise ang diretso kan lambang saro urog na kan mga kamagurangan na magboto. Ngunyan, ito pong pinakahuriming urulay ni Attorney Julia, may mga surat po na pinadala sa MUYA intended for ang mga address, mga senior citizens talaga, mga nakapangaran doon sa enda. Iyan po, pig-endorse ko man duman sa mga barangay Baska presidents na yaw duman. Tangari po, sila mismo ang mamahala kan pag-distribute duman. Ang sinabi nga ni, dapat pagtao yung kung iseman, tabaka mapagkamalang kita na mamili talaga kita. So sila mismo magtao duman sa kanya-kanya nindang mga member organization, sa member consent organizations. Nasa total na 23,000 plus ang mga senior citizens kan Siyudad Dignaga na nilalaumang mapartisipar asin maboto sa eleksyon sa paagi kang early voting hours para sa mga senior citizens bilang pilot testing area kang Comelec nagigibuhon sa duwang syudad sa Pilipinas, Cabale and Naga City. Sa assumption kung mahita ang mga 75% or 80%, well, good enough na yon. Kaya baga nag-iigot tayo magparakampanya, even here in the office, ang gabos na senior na nagpapakuang ID, nag-renew kan sa dang ID, nagpapasangli ng booklets, pikasabi mo sindang magbuto, magluwas ng alas 5 hanggang alas 7, ito sa tuya yan. Kundi man, magbuto talaga sinta. Tangar ka dagdag po sa sa mga botante. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Sa ibang bareta, kahagadan na i-demolish na ang istruktura sa sinasabing historical site sa Barangay San Francisco, Siyudad Dinaga, Liwat. Dadangugon kan Committee on Culture and Arts sa sangguniang panlunsod. Ang detalyas kayan haliki Joel Solina. Kanakaaging Peña Francia Fiesta, ginibong karnabal ang lugar na ini sa San Francisco, Naga City. Alagad maawat kan may sa dirikan lote, opisyal na ninda ining magamit bilang lugar nin komersyo. Iningunyan ang piga-aksyonan kan Committee on Culture and the Arts sa pamayon ni Konsehal Jose Perez. Enot nang ipinaapod kan Komite ang National Historical Commission of the Philippines, tanganing hilingon asin adalan ang lugar na dating pagsadirikan gobyerno asin igwangunyan yung cease and desist order huli sa pigsasabing papel sa istorya kan syudad. Mga demolition or alteration kay itong natatandang structure. Na pagkiklaim po ng mga historians na may historical significance dahil ginibo po yan kampanong pa mga Kastila naging panganing prisuhan as in storage ng mga gamit kan simbahan. Alagad sa paagi kan surat, ipinakargo kan NHCP ang desisyon sa Komite kan Arte asin Kultura, huli man sa kawaran subuot maninigong teknikal na kapasidad kan komisyon na maisihan ang tunay na kasaysayan kan lugar. Adun inahagad dugod kan Historical Commission, magpasar po ang committee ng resolution. Ang sangguniang resolution as to the historical kung igwaning historical significance or not. Iyo pa ang hinahagad, historical resolution. Magkaigwaning resolution. Tangani, kung malif na itong cease and desist order. Pinagduunan kan may sa dirikan lote, bako na estable ang istruktura digdi. Para man ki Konsehal Salvador del Castillo, marhay na ikonsiderar kung salvado pa ang natatadang istruktura para ipreserbar ini sa ngaranin istorya.
kung nihilingon mo per se, ikaw ng historical significance. Pero kung magiging dangerous na yan o kaya may magiging dahilan para may makulugan na tao, it's a bit tear down. Matiripon liwat ang mga miyembro kan komite para makabilog ng pinal na resolusyon manungod sa nasabing lugar. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Disaster mitigation para sa taon 2024 pigtagamahan ni nasa labi sa 50 milyones pesos kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalye sa kay Joel Surina. Naaprubahan ang daw na Lunes, petsa 23 kang Oktubre, kan City Disaster Risk Reduction and Management Council na pinamamayuhan ni Mayor Nelson Ligacion bilang chairman ang kantidad 57.23 million pesos para sa manhinlain ang proyekto para sa disaster mitigation sa masunod na taong 2024. Sigun sa alkalde, mayor na napag-ulayan sa council, iyo ang priority project sa sunod na taon na masimbaga sa disaster mitigation kang gobyerno lokal na ang fundo gikan sa Calamity Fund, capital outlay kung sa nasa 19 gabos na mga proposal na anas priority projects ang pigtagamahan ni budget kabali na ang mga infra projects para masolusyonan ang problema sa pagbaha sa pirang mga lugar sa syudad sa paagi ka mga ipapatugdok na dugang ng mga storm drainages and diversion canals kabali na ang flood flaps. Pinag-alukuran man ang pag-repair and rehabilitation ng mga existidong canals and floodways, floodgates sa area Campichilito, San Felipe, asin iba pang mga kinakaipuang ipatrabahong infra projects na laban sa pagbaha. Dangan nagtagama pa ni budget para man sa pagbakal ni mga behikulo, asin mga ekipahe na kabali sa importanteng gamit tuyong may kalamidad, siring kang rescue vehicles, asin man lift truck na gamit sa pagputol o clearing kang mga sanganing kahoy. And si Mayor na napag-ulayan duman itong proposed projects considered as priority for purposes of 2024. Ang allocated budget for under calamity fund capital outlay nasa 57.23 million pesos. Kadakol si ito nga big trim down na ito si ipig-presentar pero suway ka ito kadakol pang iba na request. Kaya lang mas minarahay ta ano si mas priority among the list. O, yun na po ito sinapag-desisyon ng Kasubago. Itong kamautan na mas maibaba si risk of flooding in certain areas. Ano si dapat gibuhon? So igwang mga diversion drainages, igwang mga new drainages, new sort of man-made creek para lang may maluwasan si mga tubig, darakan makusog na uran. Kang nagtalikod sa ng simana, igwang 17 million pesos na relocated na budget para sa procurement and construction ng mga importanteng facilities para sa New Naga City General Hospital. Kabali na digdi ang pagkaagning ramps, generators, asin power connections. Katakod kang nakatala ang pagpuo na sa operasyon kang nasambit ng pinakadakulang hospital kang gobyerno lokal ngunya na huring quarter kang 2023. Dugang pa kang alkalde, nabawasan pa nga ni ang listahan kang mga proyektong ini asin mga priorities para sa disaster mitigation program kan syudad asin ininot na guna ang masa urong na kinakaipuhan ng mga programa asin proyekto asin isusunod na sana ang iba pa mga importanteng project asin programa para sa nasambit na katuyuhan na oras na makakuaning dugang na budget para digdi. Ayun man po ito si magiging basihan kan bidding and then implementation of projects for next year, 2024. Kabali din dyan sir yung mga mabarakalog na mga equipments and mga vehicles. Kabali na po si kinakaipuhan na vehicles in compliance with certain requirements of DILG. Igwang allocation man for information dissemination, igwang for trainings. Yan. So, pig-compliant sa pagdesisyon kung paano babangaon si budget, kung paano asin sa siya gagastuson. We also take into considerations the
requirements of certain issuances by the primarily by the Department of Interior and Local Government. Maging ang upgrading sa mga isistidong multipurpose evacuation and event centers, inagamahan man ng fundo para magamit sa masunod na taon na 2024. Upgrading si may kakulangan, tanganing mas mapakinabangan. Halimbawa, ito Balatas Evacuation Center. Tanganing ma-maximize si usage kan second floor, kaipuhan na ma-air condition siya. Pag ma-air condition siya, gusto sabihin sa mga training, seminars, workshops, pwede nang gibuhon duman na ang magiging gasto lang kan syudad sa pagkakan. Kumpara kung gigibuhon ang mga nasabing events, activities sa hotel, sa mga accommodation, sa conference halls, na kung saan ang babayadan, bako lang si para sa pagkakan, kundi para pa sa venue. So makakatipid kita sa venue. In the long run, mas maraming nagumasto sa facilities na pagsasadirikan syudad, mas makakatipid in the long run. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, magabat na bulos kan trapiko sa Ciudad de Naga, urug na sa may parte kan rotonda, parte na kan pagprogreso alagad pigigibuhan nin paagi kan lokal na gobyerno kan Naga, susug ki Konsyal Buena Fe. Ang detalyas kayan hali ki Risa Santos. Tuyong rush hour, nanunutaran ang bako normal na dalagan kan trapiko sa magkapirang mayor na tinampo kan Naga. Partikular na ipigaagrangay kan mga motorista kan mga nag-aging aldaw ang susuan asin abalang pagbiyahe sa porsyon kan rotonda sa Concepcion Pequeña. Resulta ini kan sabay na pagsarado kan Del Rosario Cararayan Road asin Balatas Bound Access Road sa Concepcion Pequeña harani sa Campo Santo. Naiintindihan ni Committee on Peace and Order Chairman Omar Buenafe ang puungot kan pirang motorista, alagad paliwanag niya parte ini kan padagos na progreso sa syudad. Mga bagay na kaipuantang magsakripisyo to give due course to development. Sa ibong kaini, rekonosido kan opisyal na kaipuhan mamanihar nin tultul ang transportasyon na may epekto sa pasi orden. Kaya lakdang digdi ang paglihis muna sa ruta kan Darakulang Lunadan, paluwas sa Naga asin pampublikong mga bihikulo pasiring sa CBD2 na mag-agi sa Almeda Highway. Mga buses, mga trucks na day man kaipuhan mag-agi pa sa Naga o day man talaga necessary na mag-agi pa dyan sa may rotonda, dumanta na po pinaaragi with the PSO and the PNP na nagtatabang, and of course naglag maning mga signages duman sa inutan dyan sa may parting Del Rosario para dumaan sila paagiyon sa may Almeda Highway. Sigun pa ki Buenafe, bubugtakan manin mga traffic signages ang mga entrada pasiring Carolina Road kan mga bihikulong hali sa ibang banwaan kan Magaraw, Bombon asin Calabanga, tangani da imabuyo sa saradong mga tinampo. Reklamo sa nakan iba, bako sa kakulangan signages ang ugat kan gubot na trapiko, kundi sa nagmamandong personahe kan PSO o PNP sa tao kan tinampo. Ano po, maintindihan maninda ni mga nagtatrabaho man. In fact, during our meeting sa Peace and Order Council, apunta na atensyon kang PSO and the PNP. Kaya riba man sila sa meeting, para nga dyan, ma-manage sing tultol yan area na yan. Dugang ni Buenafe, makakatabang ang amay na pagbiyahe luwas sa rush hours. Pakiolay man niya sa publiko, padanayon ang kooperasyon asin pagsabot sa arin mang gubot na sitwasyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, skills training asin livelihood opportunities para sa mga construction workers. Pigpapanday na kan Metro Peso Naga. Nagbabalik si Riza Santos. Kasabay kan wala tuong infrastruktura sa turismo, salud, patinampo, edukasyon, industriya asin iba pa ang pagdakul kan oportunidad sa empleyo sa Naga.
Kaya sunod sa instruksyon ni Alcalde Nelson Legacion, piga-antisipara na kan Public Employment and Services Office sa pamayon ni Acting Peso Manager Roderick Reforzado mangangaiponin pwersa sa konstruksyon. Base din ini sa kasubuan ni Mayor Son na aram tabaga dakol ang mga infrastructure projects na pupunan si 4PH o itong pambansang pabahay program na baka next year mag-commence na ito. And then pandua itong pagdeklara katong special economic zone sa Aplan Barangay So nailing ta na mga ngaipo, siyempre si mga gustong mag-locate kang sendang mga business di mga ngaipo nin mga skilled workers, siyempre Pigihimungon yan kan Metro Peso and skills training as in livelihood opportunities para sa construction workers. Makakatuwang sa programa ang TESDA as in DOLE, tanganing maiangat ang level kan mga ordinaryong trabahador sa syudad. Dikit na background pa lang para magisindang skilled talaga, maging competitive workers, karpentero, mason, tile setter, gabos na sa related sa Sisiguraduhong makakapasar sa assessment kan TESDA ang mga benepisyaryo kan programa tanganing matawan ni National Certificate 2 bilang skilled construction workers. Para urug pang mapakinabangan ang mga nanudan, ihahanda man ang livelihood kits na magagamit kan worker bilang mapagkukuanan ni dugang nakita. Or ipo-provide ta sinda katuwag ta manigdang Department of Labor and Employment dimo sa programa nindang DOLE Integrated Livelihood Program. Tatawan ta sindanin tools and equipment in the form of starter kit para ito magamit inda. And matapos ang training, plano kan Metro Peso na iparehistro ang grupo sa iba-ibang ahensya kan gobyerno. Yan grupong iyan, grupo ka mga skilled workers sa list economically resilient communities di Sanaga, i-organize ta sinda. And i-register ta sinda, number 1, sa Department of Labor and Employment. Pandua, duman sa mga ahensya kang gobyerno para ining grupong ini makakapag-subcontract naman. Pon Enero hasta Hunyo ngunya na taon, 244 ang natawan trabaho kan Metro Peso sa mga proyektong pang-infrastruktura sa syudad. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Rehabilitasyon ka nagkapirang infra project sa Barangay Karanayan natapos na. Punong barangay nagpasalamat sa Marikas na aksyon kan lokal na gobyerno Kanaga. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulit. Apera kang renovation kang Barangay Huola na iyo ang sentro kang paggogobernar sa Barangay kang Kararayan na ngunyaan na kompleto na nagpapadagos man ang pagpapatrabaho kan City Engineering Office para sa rehabilitasyon and upgrade kang drainage system sa nasambit na barangay. Sigun kay Kapitan Rodrigo Agravante, natapos na ang renovation and repairs kan sa indang Barangay Huola na ngunyan nagagamit na nila matapos ang simpleng blessing in turnover kay ni kang nagtalikod sa nang simana. Completed na si Barangay may repair. Sa tamang po kan sa Mayor Nelson Legacion, dako lang tabang sa muya. Sakto lang pati si widening, baka lang sakit widening na, inabot si Sukot. Pero po, at least napakakailangan si Barangay may nailibang may manaagi, maging yung Barangay Kapitanay, niya ko iyo po sa tabang po niya ako ni Mayor. May mga project po din si Mayor na dahil pa na natapos, pero trabaho na po ngunyan. Si mga riprap, si mga takula, box culvert, may mga patwalk na posible yung kanto, bitas may